Sinakyada kan mga otoridad ang sarong pigtutubudang drug den sa barangay Pigkale, Legazpi City, Albay. Naarestar digdi ang mag-live-in partner na nagsisirbing drug den maintainer asin tulong iba pa na naabutan sa lugar mantang sarong persona subuot ang nakadulag. Nakuha sa mag-live-in partner ang nasa 35 gramo kan pigtutubudang shabu na kinakarkulong nasa 200,000 pesos ang kantidad asin ang ginamit na buy bust money. Apwera kay ni igwa pasubot na akong piskar ang mga otoridad ni nasa 15 gramo kan pigpapangalad na bulong na nasa labi 100,000 pesos ang kantidad. Kabali na ang cellphone asin iba pang non-drug items. Sa ngunya nagtitinir na sa kustodiya kan mga otoridad ang mga suspetsado mantang pigpepreparar na ang kasong isusunad kontra digdi. Ining suspekta haloy nang nasa watchlist. In fact, tiga balakan mi na ko ini na i-upgrade mi into target list. But in urgency of the matter na dapat talaga mapuo na ini na drug den dyan sa Pigkali para makatabang man kita sa barangay na ma-declared naman sindang cleared ang status, kinasatan na so anti-illegal drug operation.